Seed pelalikkajana muulmulana yappa murumuru change ak man palin jak. Warara nyinaya seed pel kiljigi kajinba nyinami kaanga kanunju. Panungujuku kaanga kanunjulu nyundulangulu man panukayil yappangu seed pel kiljigili nyinaya chungakulu hula rurinpakululu lawa. Luka wangami tribal yungujana nyanyi panungujuk capakalu marani seat belt ji. Kajinba tribe mana ka manu yapakail ke ka warkane mada hula nyanu irane mada hinya jo seat belt. Ngare kajana yungul nyanu seat belt irane muru-muru chain jak jaku manu palin jaku jak. Kajin pemadane kudu ngayanga 6 months old nyundu nyang kanga ngula ju ira kajana baby restraint capsule seed la kuja juk yanga kalu wangame. Ira ka inya ju baby seed yanga anchor point gira yungu madane pirchidi nyainile. Kaji friend nyundu nyangu manu nyanu nyang kudu warkane nyundu kulu kanga ira kawe baby restraint capsule chungangu kananjana nyundu nyang kanga.